puer romanus ego et vita mea ego de me ipso de parentibus de fratre de sororibus de amicis de omni mea vita sum tibi narraturus Romanus sum puer. Annos natus. Dodecim. Nomina nostra ignoras. Scio te ignorare? Nemo enim tibi dixit. Nomina igitur, sine mora dicam, primum de patre illa appellatur Sextus Cornelius Polio Sextus ipsum designat Cornelius Gentem Polio familiam. Itaque haec habet tria praenomen nomen cognomen nunc de matre dicam nominatur Terentia Fratri praenomens Gaius Sorores appellantur prima secunda tertia Egautem appellor Lucius Quas res tu cotidie facis Eas ego quoque facio. E lectulo surgo patrem, matrem, fratrem, sorores, salvere iubeo. Edo, ludo adsum. Ludo. In ludo, tamen, mirabile dictu non ludo sed disco magister enim qui maxime est severus neque me sinit ludere neque cetros puros si ludimus poenas damus heo quanta severitate punit magister ego o me miserum scio quanta severitate puniat rogasne quid in ludo faciamus scribimus recitamus poetas legimus rogasne quos legamus poetas ego dicam dum tu discis Horratii, Vergili, Terenti, legimus omnia opera. Quales hii furint, et quando vixerint? Aliquando, fortasse disces. Post ludum, domum redeo, ut gaudio, ut gaudemus omnes. Quotiens, e ludo altero eximus, et alterum ludum eximus petimus. Altro enim in ludo, ut iam dixi, discimus. Alter ludus, etiam lusus nominatur. Qui simus, mia mice, iam novisti? Quales simus partim scis, partim nescis? ubi habitemus omnino ignoras heo multa immo vero plurima vel omnia ignoras opus longum mi est propositum immo vero longissimum dicam enim de italia de brundisio de roma de aliis teris urbibusque, de militibus nostris, de magistratibus, de principe, de cibbo, de vestimentis, de edificis, de omnibus rebus, omnibusque. Pater meus est brundissinus, nam brundissi habitat, magistratum tenetille, nam brundissium est municipium in quo in sunt magistratus qui duum umwiri nominantur pater igitur meus summo est honore apud quies brundissinos sed fortasse negas te scire ubi sit municipium brundissium, itaque iubeo te spectare tabulam. Si spectabis, videbis ubi stet municipium. Non ne vides? Ecce, in ultimo stat angolo Italiae, ad orientem versum, Oriens est regio ubi oritur sol Occidens est regio ubi sol occidit in oceano Meridies Ea ad quam sol media hora diei vertitur septentrio vel well, septentriones ita nominatur quod in ea parte caeli septem sidra conspiciuntur quae septem triones vocantur hoc cest septem boes non uli autem ursam appellant hoc signum sed regionibus caeli relictis. Ad opidum revertimus, in quo habitamus ego, et pater, et mater, et ceteri. Domus nostra in via maxima est sita, in qua via habitant cives nobili ores domum intras per januam quae semper stat clausa nisi quis intrat si vis intrare januam pultas quo facto ecce venit janitor is januam intus custodit et januam reserat Janua reserrata in vestibulum imus deinde in atrium sic kenim nominatur aula medio in atrio est stagnum in pluvium nominatum in quod pluviae cadunt et stagnum faciunt. Super impluium nullum tectum st, sed spatium apertum, quod compluium vocant. Prope stagnum est ara. Prope aram stant lares. In atrio, Nos omnes diem agimus. Ad dormimus in celis, quae multae sunt circum atrium edificatai. Servit tamen ante portas celarum dormiunt, Post atrium est tablinum, quod est privatum patris conclave sunt autem binae fauces, Altrae ex dextra, altrae ex, ex sinistra. Per quas in apertum aliquod spatium itur quod peristulium nominatur, circum hoc peristulium altrae sunt cellae. Postremo est aliud conclave ad iunctum triclinium quod vocant hic kenamus nunc responde mihi de domo interroganti dic mihi per quid domum intres cur sedet janitor in quella CUR IANIUAM PULTAS? NUM IGNORAS? O, oh, PUERUM IMEMOREM! SI IGNORAS, EGO PRO TE RESPONDEBO, SED IUBEO TE ATENTO ESSE ANIMO, UT DISCAS OMNIA, per Ianuam intras domum. In cella sedet Ianitor ut Ianuam custodiat. Pultas Ianuam ut Ianitor Ianuam reseret. Tu iam responde si poteris. Cur est in pluium in atrio ubi dormiunt servi. Potesne mihi dicere, cur istiic cur istiic dormiant,